Anya laki din! Hi! Kumusta kayo dito, ay? Naimbag man, tanapanunot na kami asarungkaran. Ay, anya laki din, nanang. Saan abarok? Balasangak. Ah, Ayan niya balasang. Apay di mo makita nga da saba di tatenga ti dua sakam. Agraraman. Anya laki din ni Tatang. Saan latang agbalbaliw? Apay nga min adiyo maaklon, nakastuyak. Apay. Asinaw ti ang mga akin kayat nga agbalin abakla ti putod da. Aha. Apay ngay may ka. Awan! Visit only. Ayan ni Manang Dayan. remuar. Ang mga numarabyan. Iso nga umay kapaylaan, tagis istoryata. Ay, sige, nanang. Namiss ko kayo. Ay, ala! Nag-text ni Andrew kanyak. Adagaya man iji balay. Ay, paspasan tayo ti agawit. Anya? Kasanungay, dagiti plano tayo nga aramidon itangal daw. Ay, mabalin mat nga aramidan tayo intun sumarunong nga aldaw. Saan tayo mat akanawin ang makitkita ngamin ni Andrew? Sagpaminsan lang ngamin nga umay. Ni Auntie nga Andrea at iji balay? Yahoo! Intayo nga rudan, nanang. Kaya't kun makita. Anya? Ante ngay bagbagam. Saan ababae day jay, anak ko? Iso adi mo awagan hindi ante. Uncle ko naman. Ay, anya kalakit din ay alakay. Sige, intayo nga rudan. Diyak katsukaran di kabagis mo. Iso ang maawatam no apay akas jay. Anya kalakit din aya. Nabayagan ang napasamak dayjay. Di ka pala ka din naka-move on. Makunam day ta ah. Tasaan ka lalaki? Uncle Andrew! Uy! Ada kayon! Ayan ni nanang mo, ha? Kanapay nga angkal tiyawag mo kanyak. Anti ko nam. Oh, naku na ngamin ni Tatang. Nga uncle ka no tiyawag ko kan ka. Talaga ni Tatang mo, ha? Madipay latirik na naayakan niya. Talaga ayang homophobic pailaeng. Anya di homophobic, auntie? Ay, di mo damagan. Ubing kapay. Andrew? Ay! Manang! Ay na, nagpintas ka matan. Kasla ka babain. Nagatidog pa yan na itabuok mo. Tapno saan la si Katina Pintas. Pati siya. Kumusta ka ngay? Naimbag tayo may ka. Sa dino ti paggiganam ita? Awan permanente. No sa dino ti ayan ti kwarta. Ijaya. Ah, nasaya at nga rod no kasta. Umay ka, agistorya takit di. Anya turasan bakit? Umunag kan iti silita ah. Maturog tan. Madamdamala kay. Umuna kayo. Umay kagit din. Anya lakit din. Ita lang adak dito eh. Kastapay lang teramidem. Oy, si kabakla. Jak kayat day ta panagkitkitan. Maria ka kada kayo o babakla? Lakay, anya kalakit din aya. Ay na nag-feeling ka. Ay nako. Anyan ay tayo mapaspasamak iti lubong. Apay, di mo makitkita day tarupam iti sarming. Agyaman kakit di. Tabi na ibay aklang ni manang ko nga ayaten na ka. Jakbet ang maasawa na ka. Anya? O, anyat makunam. Basit laeng ti kinunak. Kastan ti rupam. Agyaman ka ata kas jay dinaramid ko. Alam, yung kaya agistorya kami iti kabsat ko. Manungal daw ni kabagis mo dito, bakit? Maisalawas. Anya? Ay, may salawas ngan anusak ang makita. Apay ayang ngamin, adi mo kayat ti bakla. Pangaasim man. Padasam akasao ni Andrew. Natulnog mat. Kan may isa, kabagis ko pa'y. Alangan mat nga aginggat lumakay ka, kat kastalata ti style mo kan kuana. Anya?
Di mo kadiam mo, amang mangted ni Andrew ti kwarta kanya. Pudno ka di day ta. Wan, uray sa anak nga agdaw-dawat kan ko na, mangted lata. Iso apadasam man nga ikatanday ta nga ugalim. Apay ngamin akaguram ti bakla. Agda ka di ti inaramid da kan ka? Awan. Ala, padasak to kasarita. Kunam day ta namnama ak day ta. Oh, balasang ko. Mabalin nga ugasam da ito'y plato dito. Ay, nyalakit din ni nanang. Basta da iparamid mo kanya. Balasang ti awag mo. Sana kasta ti awag mo kanya. Sikin balasan ko. Tanay, awan mo't latar aramidom. O sige. Uri ka man manicure ko. Aginawak. Thank you, balasang ko. Kasta ko maakanayon ti awag yun. Lolo, Anya na dya, apo. apay akas lamad madinitatang ni Auntie nga Andrew. Mangmangag ko ida nga agsasao iti rabi Sana kayat ni tatang mo o makikita ti bakla, iso akas jay. Apay kanungay, Lolo. Jak dinamdamag ni tatak mo. Kasjay. Anya ka di ti bakla, Lolo. Ti bakla, lalaki nga agbado iti kawas ti babae. Kasla kanya antim nga andraw. Lalaki nga agkawas iti pang babae. Kasjay, pilpilitin nati agbalin a babae. Pati sao. Di kaslamot laang ani tatang. Apay anak ko ng tikas ta, apo. Nakitak namin ni tatang idi. Imat na jay kawas ni nanang. Pati jay underwear ni nanang. Ipadpadas na. Kaano ka nakitam? Idi kwa. Nabayagan. Dua kami laang kinitatang idi ang nagbati dito'y balay. Bingmangunak. Kat nakitak nga ipadpadas na jay kawas ni nanang. Ha? Uy, agmauyong sakit din. Ay, ang mga nutagtagainap mo lang, apo. Saan, Lolo? Podno ti ibagbagat. Andro, Apay ngay may ka? Tapno, ipakita makadorman nak? saan? Apay ngay masidid ka? Dumawat ang iti pamakawan mo. Apay, abigla mo ta nakasta, ti saom? Na itugtog ka iti posti? Kanya laki din. Nasayat mo tinaramid ko kan ka. Kastakit din ti sungbat mo. Ay, iti rabi sa bali, ti saom. Ay, madama ko, anya tinapasamakan ka. Awan. Namuak ngay ikam gayam ni bakit iti kwarta. Nga uray sana dumawdawat. Kwartam gayam ti usaren mi. Nawanan kami. Ay, nawala sa akin yun. Jak sakitan da kita. Okay lang. Andro, huwag yaman na ka. Manipod ita. Agbalbaliwak. Ipakitam, Saan asao? O, anya lakay. Nakasarita mon ka din ni Andrew? Okay kami. Ay ka, tasayaan no kasta Awanan ti problema nga madamag kuman. Apay ay hangamin akaguram ti bakla. Adda ka di tromam kanakwada. Awan. Ti importante, ayos kami ka ni Andro. Sa bagay. Aywan gayam. Mapanibisitaan jay kabagis mainton umay alawas. Sumurot ka? Mapan kay amin? Wan. May mayat kumano sumurot ka matlaang. Tapno kumpleto tayo. Agbati akon. Labaak, nagiti lalabaan. Tayo to nagsubli kayo. Awan ti aramida man. Ag-relax kalatan. Aywan man. O sige, agbati kalatan ni Tibalay.
Tapno malabaan amin ti malabaan. Padasek man na ito'y kawas ni bakit kuno bagay ko. Ay! Ay, ada kagayang pita bayaw. Kunak no, ada papanan nyo. Ay, nakita ka niya. Uy, apay nga ikatong tikawas ni Manang. Isuot mo. Bayaw. Saan nga gusto niya da iti panunot mo, ha? Ipadpadas ko lang amin da ito, eh. Ay nam, amukan. Huwag ka nang magpaliwanag pa dahil kitang-kita ng dalawang mata ko. Agpudno ka. Hoy, agpadata niya. Anya? Agpudno ka kunak ni. Uno kaya't mga ibagak da ito ka ni Manang. Sige. Wan, bakla akmat. Nabayagan na palimod ko da ito'y bayaw. Ngam di mo ibagbaga ka ni bakit, Sabi ko na eh. Totoo ang hinala ko, Ay, pangasim bayaw. Di mo dakdakamaten ken kwa na da ito'y. Ay, ala, sa anak mo takas jay. Don't worry. Ay, kasarita kayo doon madamdama. Saan pa nga itatabi si Patadamagan. Anya dayjay, tatang? Apay, awan ti madmadlaw mo iti asawam. Ha? May papanitian niya. Sigurado ka alalaki ti asawam. Ha? Anya kalaki din na ya, tatang. Kunak mano niya ti damagan nyo. Kastamot lagayam. Siyempre, lalaki. Kwa. Danay baga kanyak ni Mia iday. Nakita na ni Bert ngay susuot na dagiti kawis mo kas kada underwear. Ay, abangan no bakla ti asawam. Anya? Ay, imposible na ito, tatang. 7 atawan kami ni agasawa. Saan ko anadlaw day takan ko, ana? Aya, ay di nasayaat. Kano agpaisuman bilang, awan parikot. Anya? Nya kayo lakit din, aya. May mayat pa'y nubakla nila kay ko. Iti kasta, saan nga agbabae? Ti importante, aramiden na ti responsibilidad na. Ay sa bagay agpaisaw tinakunam. May mayat pa'y ti bakla tamo na ti responsibilidad na. Dagiti lalaki ngay, itarayan da ti responsibilidad da. Manong Brett, kaano ka pa'y anak bakla? Idi ubi nga pa'y. Kastoya kon. Balbaliwa kon. Maniwala ka. Mabalin met nga agboses babae ka. No siyak, ti kasangsangwam. Saan mo nga ilamang? Amukon eh. No bakla ka, idi pa'y laing. Ay na, apay nga inasawam ni Manang ko. Day tangaro ti parikot. Padpadasag namin nga ikatanti kinabaklak. Isumati ko na ni tatang ko, ingam na tayen. Kuna na akasapulak ka no, nga ipasa ti apelyedo mi. Awan mo't maramidat. Tasyak lang ti putot na. Ay, ganun? Yung apay kaguranak ngay. Diyak na kayat, nga adda kasaritak abakla. Ta sigurado arumarti sigod akin na baklak. Ang mga numaamuan ni manang mo. Ket, ay na, isinan na. Diyak kayat. Nanya kalakit din. Day talaga ang tirason mo. Nabayagan nga agasawa kayo ka ni Manang. Abay, di mo amamu ni Manang ko? Anyan kayat mo asawan. Ay na, di na kaibati day jay. Ure maamuan abakla ka. May mayat Amangan mo't no, ilemang mo day ta kinabakla maging gat matay ka. Hey, tandaanan, walang sekretong hindi nabubunyag. Maamuan dan to day ta. Iso, ipudlumon ka ni Manang ko. Amok matkit di, timing. Ikatagti kinabaklak. Iso, jak pa lang ipod na.
Anya? Kaya't ko tagpakalalaki. Amangan mo, mabuli akpay. Ken mabuli ti anak mi. Iso nga, agbalbaliwak pay, bayaw. Sa bagay, may point ka. At least ita. Amok mo tanti rason no apay akaguranak idi. Bakla ka pala. Di kagdanag bayaw. Jak ibagbagay iti sa bali. Ken adaken kan no anya ti kayat mo. No magbabaklos ka wano lalaki. Sika ati ag desisyon ditan. Agyaman na, bayaw. Tamawatan na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.